ngaˬ na bon shehˉ htoꞈ ma laˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hu uiˍ htaˇ k'o, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htoꞈ ma laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ ceuˬ ceuˬ htoꞈ maˍ laˇ yoˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ te maˍ laˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui tawˇ te leh k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ ceˇ. Pa ehˉ g'a k'oˆ k'o, tawˇ maˇ yaw puiˉ sheˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ le. Tawˇ maˇ yaw puiˉ sheˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hkui ehˉ teˇ hkeh mawˬ a laˇ k'o, yawˇ hui naˉ le, anˉ anˉ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw tawꞈ puiˉ ve yoˬ maˇ heˆ leh, oˇ hk'e te laˇ, oˇ hk'e te yaˇ htaˇ k'o, oˇ nawˬ hui dawˇ nyi leh naˉ le, oˇ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ meh hkui ehˉ teˇ hkeh mawˬ leh, yawˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ hehˉ k'o naˉ le, oˇ hk'e dawˇ, oˇ hk'e ngaˬ hui dawˇ g'a k'oˆ k'o naˉ le, dawˇ g'a k'o yawˇ hui caꞈ iˉ yoˬ le, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ yoˬ le, hkui ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve haꞈ luˬ te jaˇ le k'oˆ leh naˉ le, oˇ hk'e te leh tawˇ yaw piˇ ceˇ yawˇ hui naˉ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ leh yawˇ hui zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ htaˇ k'o, ha meuˍ htaˇ k'o naˉ le, ha te a laˇ k'o, oˇ hk'e te a laˇ k'o, iˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ leh zuhꞈ yoˬ le naˉ le, oˇ hk'e te leh tawˇ hk'a daꞈ k'awꞈ yaw piˇ naˉ le, yawˇ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te maˍ laˇ laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ htaˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui chi hk'e k'awꞈ te yaw hk'awꞈ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e te a laˇ k'o, yawˇ hui ve uˉ nehˬ nehˆ chi daꞈ leh uˉ nehˬ nehˆ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te maˍ laˇ leh te laꞈ htoꞈ maˍ laˇ yoˬ te htaˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, tawˇ k'awꞈ yaw piˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ tiˉ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ beuꞈ ve nyi ma luˬ tuˬ hk'e ma ma taˇ te ceˇ. Taˇ pa ehˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ kaˬ kaˬ lo ca shiˍ guiˇ piˇ htaˇ k'o, pa e teˇ hpaˍ k'oꞈ e gaˇ yoˬ te laˇ htaˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oꞈ e yoˬ k'oˆ laˇ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ guiˇ gaˇ sheˍ ve naˉ le, iˉ maˇ k'oꞈ e gaˇ ngaˬ guiˇ gaˇ sheˍ k'oˆ k'oˆ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ maˇ awˬ ve le. Yaˇ ehˉ, nawˬ yaˇ ehˉ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve k'oꞈ e yoˬ k'oˆ leh, shiˍ k'oꞈ e ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hawˬ leh k'oꞈ e ve naˉ le. Oˇ hk'e te htaˇ k'o, yawˇ hui nyi ma hk'aw beuꞈ ve, nyi ma beuꞈ ve teˇ hpaˍ naˉ le, oˇ hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e htaˇ k'o, chi maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˉ le maˇ k'oꞈ e gaˇ sheˍ k'oˆ laˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui hk'e shiˍ, yawˇ hui chi hk'e yawˇ hui hkawˇ maˇ na na te hk'e te shiˍ k'oꞈ e ve taˇ te ceˇ. Oˇ hk'e te htaˇ k'o, awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hui liꞈ guiˇ gaˇ sheˍ ve yoˬ leh, oˇ hk'e k'o, chi teˇ hkui chi teˇ caweh ca liꞈ guiˇ, chi teˇ caweh liꞈ guiˇ peuˬ laˇ k'o, maˇ heˆ k'o kaꞈ chi 1 miˬ niꞈ 2 miˬ niꞈ, ngaˬ 5 miˬ niꞈ peꞈ laˇ, 5 miˬ niꞈ ca liꞈ guiˇ nyi, oˇ hk'e liꞈ guiˇ peuˬ laˇ k'o k'oꞈ e yoˬ le k'o naˉ le, oˇ hk'e hk'a daꞈ hto piˇ ceˇ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ beuꞈ ve nyi ma hk'e taw maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ ehˉ awˬ pon daꞈ ve yoˬ naˉ le. Hk'e yaˇ ehˉ beuꞈ ve nyi ma, nyi ma luˬ ve nyi ma cawˬ ve cawˬ maˇ laˇ k'o, a shaꞈ uiˍ la laˇ k'o, yawˇ hui a ma hpehꞈ la ve le k'o k'o, chaw htaꞈ kawˆ puiˉ ve naˉ le. K'o k'o, chi maˇ heˆ tiˉ ca te kaꞈ nyi ma luˬ puiˉ ve, nyi ma cawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Baꞈ shehˆ teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh teˇ geh liꞈ guiˇ piˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh teˇ geh liꞈ guiˇ piˇ ve, yawˇ hui k'oꞈ uiˍ la laˇ k'o, yawˇ hui naˉ le shu htaꞈ maˇ dawˇ daꞈ puiˉ, a shu yawˇ hk'aw a shu naˉ le chi yuˬ tiꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh teˇ geh liꞈ guiˇ piˇ ve tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh maˇ liꞈ guiˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi uˉ nehˬ nehˆ naˉ le uiˍ la tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ uˉ nehˬ nehˆ uiˍ la tuˬ awˬ pon, daꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ maw puiˉ ve yoˬ naˉ le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh teˇ geh liꞈ guiˇ piˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ te a tiˉ taˇ ca tcuh ceˇ. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ naˉ le chi teˇ hkui tiˉ k'o, yawˇ hui kaˇ shuˍ shaꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, awˬ ha teˇ maˬ maˬ hpaw teh piˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ ca tcuh ve naˉ le. Oˇ hk'e te a laˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la laˇ k'o, shu lehˬ awˬ chawˇ maˇ te puiˉ ceˇ. Peuˬ k'o maˇ awˬ ve yawˇ hui na g'a puiˉ ve nyi ma hk'e taw taw maˇ cawˬ naˉ le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ paˍ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh teˇ geh hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a caˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ naˍ zuhˬ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ ceˇ. Tcuh ve hk'awꞈ nawˉ taˇ leh tcuh naˉ le. A ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ tzuhꞈ bvuhˆ a laˇ k'o, maˇ tzuhꞈ bvuhˆ leh cawˇ yehˬ k'ai tcuh a laˇ k'o, tzuhꞈ bvuhˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˇ yehˬ k'ai tcuh ve leh hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Ngaˬ cawˇ yehˬ k'ai laˇ k'o, maˇ tzuhꞈ bvuhˆ a laˇ k'o naˉ le, yawˇ hui teˇ ceuˬ ceuˬ shu maˍ laˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ henˇ yuˬ g'a, maˇ tawˇ yuˬ g'a ceˇ. Oˇ hk'e maˇ henˇ yuˬ leh maˇ tawˇ yuˬ g'a ve, maˇ la laˇ k'o, yawˇ hui cawˇ yehˬ htaꞈ nyi bawˬ la ve, shaꞈ shaꞈ laꞈ ma htaꞈ nyi bawˬ la ve naˉ le. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh tiˉ k'o, yawˇ hui awˬ to htawˇ kaꞈ, iˉ ngaˬ meh uˉ nehˬ nehˆ maˇ daꞈ ve chi hk'e kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ henˇ yuˬ g'a puiˉ ve, shu henˇ yuˬ g'a ve ngaˬ maˇ henˇ yuˬ g'a puiˉ ve, ngaˬ meh tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ la puiˉ ve ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ hui teˇ nyi le le chi tzuhꞈ bvuhˆ leh, tzuhꞈ bvuhˆ a laˇ k'o, yawˇ hui chi hk'e tawˇ yuˬ puiˉ ve, henˇ yuˬ puiˉ ve nyi ma chi cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ la ve htaꞈ pa taw leh naˉ le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh tzuhꞈ bvuhˆ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. ceˇ. Ngaˬ hui ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, teˇ nyi ve aꞈ 10 naˍ riˍ te leh 13 naˍ riˍ hk'a gaˬ zuhꞈ vuiˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ. 17 hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, ngaˬ hui 9 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ zuhꞈ vuiˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ. 11 hk'awꞈ te leh 14 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, teˇ nyi ve aꞈ 8 naˍ riˍ te leh 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ zuhꞈ vuiˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ. Chi aꞈ kehˉ 15, 16, 17 hk'awꞈ nawˉ paˇ tiˉ k'o maˇ naˉ le, maˇ awˬ ve teˇ nyi ve 7 naˍ riˍ te leh 8 naˍ riˍ hk'a gaˬ zuhꞈ vuiˇ tuˬ ve leh a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˍ baꞈ ngaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ ceˇ. Awˬ pa awˬ pfuhˍ cawˇ ve, awˬ pfuhˍ cawˇ a piˇ cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ hto maˍ piˇ naˉ le. Taˇ pa ehˉ awˬ k'o, nawˬ pa leh ngaˬ leh hk'aw kaˬ lo mawˬ daꞈ taˉ ve, hk'aˬ hk'e cuˇ caˇ leh kanˉ te taˉ ve naˉ le. Chi awˬ pfuhˍ cawˇ a piˇ cawˇ taˇ kaꞈ hk'aw kaˬ lo laˬ ve, hk'aw kaˬ lo laˬ ve, aˬ ma te taˉ ve naˉ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ hk'a laꞈ hto maˍ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e hto maˍ piˇ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la laˇ k'o, a shu yawˇ hk'aw a shu awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ lawn, chi awˬ pa awˬ e ve awˬ lawn naˉ le, chi awˬ pfuhˍ cawˇ piˇ cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ chi hiˉ htaꞈ kaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Ngaˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te law leh meuˇ hk'a gaˬ nyi laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ tawˇ yaw kuiˬ yaꞈ kuiˬ piˇ kuiˬ chaw tawˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ dawˇ cawˇ puiˉ law k'o, nyi ma shehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ taˉ laˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ shaˍ leuˉ leh video teˇ tawˆ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. YouTube yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ YouTube hk'aw lo kaꞈ ngaˬ ve awˬ ha ehˉ taˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ kaˬ lo kaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.